Vakavinavinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na nucu kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mister Ben. Kei Lopo. Namaki keirau na veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Tukuna na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama ni sega ni dua na betena me na rogoci tale na vakatulewa me baleta na kena veisautaki na kuli ni matanitu. Tomana ka kaya ni sa vakatakilai oti ki na lewe ni vanua na veika me baleta na kena veisautaki na kuila. Vuqa era vakalewa na vakatulewa ni matanitu me baleta na kena veisautaki na kuila. So era gadreva me toka kina na ivakatakilakila ni Peritania, ka so na isoqosoqo vakapolitiki era gadreva me railesuvi tale mada na vakatulewa oqo. Ia marautaka o Bainimarama ni vuqa na lewe ni vanua oqo era ciqoma na kena veisautaki na kuila. Dua tale ga na tikina e vakadeitaka o Bainimarama, oya ni tukutuku ni veisau oqo e bau tara na veivanua e vuravura me vakataki Idia, China, Venezuela kei na vuqa tale. E vakadeitaka vakaivola edaidai na Fiji Television na kena volitaki na sea ena Media Niugini Limited ka taukena na EMTV. Tukuna o Nozer Fareed na vakailesilesi e cake ni Fijian Holdings Limited ni yaco na volivolitaki oqo me baleta na kena sa levu na veiqati ni volivolitaki e Papua New Guinea, vakauasivi ena rua na kena retio yaloyalo ka se qai tavoci wale ga ena yabaki sa oti. E rau sa tuvakataka na noda vanua kei Rusia e dua na ituvatuva ni cakacaka vata ka namaki me sa na sainitaki ena dua na gauna lekaleka mai oqo. E a veitalanoataki na ituvatuva oqo ena imatai ni gauna e vakayacori kina na veitalanoa kei ira na vakailesilesi e cake ni matanitu e rua e Suva ena noa. Ki na qito, ena tuvakataka e dua na ituvatuva ni qito na daunivakatavulici ni timi ni rakavi lewe vitu ena noda vanua, e rawa ni na taqomaki kina na icocovi ni sotasota oqo ka a rawati ena 2010. Tukuna o Ben Ryan ni sa dua na ka na nodratou nanamaki na cauravou ka ratou gadreva tale ga me ratou na rawata na qaqa ena sotasota oqo ni Wellington Sevens. Nikua ni guilecava, rawa mo ni na sarava na FBC TV na sotasota oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Sa 2 donu na kaloko ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, na gauna vakarautaki ni rogo sere, na gauna ni dreko malolo. Ni sa bula vinaka, o yau o Meli Kilagi. Ni qai namaka tu mai na noqu veiqaravi mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena 2 ki na 4 na kaloko, na gauna ni rogo mai na veiyasana. 4 ki na 6 na gauna ni rogo sere ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.